Foigam sini tebersa joton tini kaisa angrok bai kok share khaim sung manga haisi tini sawi kha sini David Mora Singsa buni demand buni sila hanni rok tani bangi rok sini bo demand kai tong sungje suk wa zui phatar hani phaine Bangladesh ni phaine post do khaija bujak tok sini boro hai chei khaija tongu bono kasoni bangi Delhi sawi meeting khai process invite khai huja jotono phaibaidi amo party ni sabuya sin tipra sani bangaisi sini Bangladesh ha phaimani u record no sung kasonlaimani khaileni bangai party ni masa sini boro ro oro sa si thangai kathalai mi yang khle ni role bahai ke sini boro ro thangsamne hama sokno no sabagale koibu so yar jawo bising tonai kok rungma hai khaima phu hake bai maya phu hai bai soya phu omai ke sanai mangsi bore sung te sini state do sung sini borok minister MLA omai ke sung nuksina ngmaya omo party ni sing ya ko omba joto 30% bang demand khlaima si Bangladesh no go back khlaima ba omo party ni thangya omo kasa kupun bang thangya hai puni si borok orosa si borok thasang ma yang khele ba ke sung te thasang ma sinai bono sagra ni ro party wo ro jonwaisa party ma khang tolai tongai phiu na keta to party ni khaya ble tak zo 30% ni bangaisi phatran borok phapai mano kasoni bangaisi riklai ni bangaisi tak to basalai tongu ngani ro bahake bono thangsa sung yang ke bahake khaimanai maya sung tei maya haisi sung maya thangsa sung maya ta borok thangsai tong ma hai nangu bono riklai nai te masa borok tai thangnai nangya sung ma jibai bai bono tongani sai phiu nai usi borok si buia tei maya sung tei maya hakena bujagui tokjagui rong pherjagui yojagui tongbai di bo sini bangai thik asan ko khunu